Po, color mo na. Go. Careful. Gandaan mo. Mama, nana. Mm-mm. Suso mo ulit. Suso mo ulit. Hindi. Suso ka unti. O, suso dito. Go. Papa. What color is that? Yeah. A black. Huwag mo ganyan. I-spread mo like that. O, spread. Spread. O, di ba lahat nakukulayan mo? Go. Spread. Yan. Suso ka ulit dito. Mama, na. No na, ayan na, meron ka na dito. Dito ka naman sa iba. Yan. Huwag mo na, bubutas na yan, oh. Bubutas na. Spread like this, oh. Pataas naman. Pataas. Pataas. Go. Taas. Yan. Very good. Another one. Another one. Sausaw ka ulit. Iyon. Yes. Spread. Spread. Very good. Iyon. Another one. Go. Yan. Galing. Galing ni Kalkal. Unting sausaw dito. Dito. Unti. Yan. Huwag mo na ganyan. Yung spread mo lang sabi ko. Yan. Ayun. Bakit? Wala na. Lampas. Okay lang. Kasi gugupitin naman. Opo. Galing ni Kalkal. Uy, ang galing na mag-paint ah. Galing oh. O, enough na dyan sa nakulayan mo. Doon ka sa wala naman. Iyon. Oh, yung wala pang kulay. Yan. Usaw-usaw ka ulit. Ha? Dito, wait lang. Palitan na. Unti. Dali. Dali, dali. Go. Whoa. Yeah. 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 Dito, Kyle, oh. Kyle. Pag nasa gilid ka na, turuan ka ni Mami. Pag nasa gilid ka na, careful ka na. Careful. Careful. Like that. Oh, go. Slowly. Slowly. Follow the line. Follow the line. Yan. Huni. Ulit. Sa gilid. Yan. Very good. O, kulayan mo na yung walang kulay. Lahat ng wala pa, kulayan mo na. Iyon. Hindi, yung mga wala pa, yung white pa. Gawin mong black. Yan. Oh, sabi ko, spread lang. Yan, ganyan. Another one. Oh, spread mo, spread. Spread. Yan, very good. Dito naman sa wala, oh. Another one, sausaw.
Careful lang. Slowly, slowly. Oh, white. Yan, lahat ng white pa. Mama, iyon. Opo. Iyon. Galing. Very good. Galing ni Kalkal. O, enough na yan. Mabubutas na yan. Dito naman, oh, may white pa, oh.